Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónorallá arekkán hóbor ainní. Aung San Gyani bóle, Aung San Gyani bóle, dóro, Cainar de asé, Cin Kuacing loiyóre de asé dol óiye. Acár era wenjine, acár era attú kuzele bóle íba, íba loi dol óiyore, Arkanor mamela loiyóre de asé kissú bafa sinta gorér, yá dhoilla ekkán hotá. Ar zibá niki haliya gua Busidongor sakka akka 15 lombor, zibá bou cóu, bou mu mori giyói en hoilam, híte de morattú abbar baiccé buli hoór, yá ekkán hotá nelaiye, yá ekkán hotá asé. Toi ere de asé. Funai Juengon mazé 27 tarík, azinna 7 baze, 7 baze de asé ekkán military garíre loiyóre, ekkán aam garí loiyóre dhekka maramari óiyore duizon de asé, er manúic ó maramari óiye, moijjé, aró military ye duizon moijjé, aró moijjé, héndilla aró bout hóbor ókkol asé. Iín beggún loiyóre aññí onorallá buliyóre kissú noiya gorí hoóir. Zibá niki uggúa Arkanor sistemore Mogore, Musolmanore no, Mogore age loi zaibálla buliyóre Aung San Gyani bafer dua. Mogore age loi zai diyóre de asé, íbaye muúmikká fosad yián etodin foijjonto no tiya garaibo Aung San Gyaniye, etodin foijjonto no tiya garaibo, zetodin foijjonto niki 2020 mazé híbaye elekconor mazé de asé ziti no fare. No faille yó hobo de, zular mazé sáit loibo koumor, zodi ziti faille yó de asé, abbaró 27 bosóror tola loi zaiyóre goribo. Kiyá, 2020 ttú ítara abar 4-5 bosórolla faile, héçe bútore zaiyóre kissú goríle gorít fare antaicca. Lekin no, e 5 bosór no, óde ibá 6 bosór to no, óde ibá 90 bosór to no, en hoóde, toi ibá de asé fora, 5 bosórot kissú gorí no faro, bafor háta saá foribó en hoiyós, London zaiyóre Musolmanor maifua uggúake añáre riport gorát diyós en hoiyós, ar oinno oinno UN or boiçók, yáni Singapur or modde boiçók óiye, aró endilla oinno oinno ASEAN or boiçókor modde zaiyóre hoiyós, hóde Ruáingar babote zodi kissú ekkán hotá fusár goros de óile, aññí de asé mitinot nuaiyír en hoiyós. Te endilla endilla beggún juab di baade ar de honó tui Ruáingar ham goribi de héndilla tor bútore honó kissú nái. Yar baade no Ruáingar mamalalla tui kissú goijjó goribi, ye kissú goribo diyo no. Toi Mogolla buliyóre, Arkanor mazé Mogore cánti diyóre, cánti anibolla kissú gorér, lekin Mog fati ye ze honó ekkán ham goré ehón, ARSAttú cíkiyóre goré enko. Duniyair mazé ítara en norom manúic, ARSA hoóde iín, iín hodún en nizor koum uddá taráre, mani ebbe hom se hom 2% maincé dei no fare, ebbe hom se hom cótkara dui bák, 98 báke dei faille hom se hom cótkara dui bák maincé taráre dei no fare. Hítarattú training loiyóre de asé, Moge ham gorér en hoódde iín, Bormar hókumote hár uggúa maille mottor ibá ARSAr torika loi maijjé de en hoó. Eilla ken harbar iye 2000, noni kiram hoó, 2004 or mazé ne hotor mazé de asé Bushor harbar iye, ze honó ekkán ham goré, Bushor eçe ze honó ekkán Amerika nuksan ók, Yurupor nuksan ók, hoóde Bin Ladine maijjé en hoó. Ze honó ekkán nuksan óile Bin Ladine maijjé en hoó. Yó, ze honó ekkán Bormar mazé nuksan aiyók, edde faida aiyók, Arkanor mazé ki hoódde? Hóde yá iín ARSAttú cíkiyóre goijjé de en hoó. Lekin ARSA ducmon hoó, ARSAr nam zikir ói bicí goré. Keén de mamala ibá keén de? ARSA ducmon de none, ítara nam no tulá no foribó ne? Hár ekkán attack goré hone, e partiye en hoibó, hóde e partiye mariyóre hóde duizon manúic mari félaiye en hoó. Iín cíkka hátti torika hár, ibá hóde ARSAr torika asmaiyé de, ARSA ye hóde itaráre cíkaiyé de, ARSA loi itará loi hóde fúfong goijjé asé. Aijjó hóde Bormar mazé hóde eto Cem preni, Kecem preni, Muem preni, Keyem preni, zeto dóilla preni ókkol asé, zeto dóilla thaim ókkolor mazé uá pollong ókkole ziíne niki de asé Bormar hókumotoré nuksan goróte asé, endilla nuksan hóde aijjó kiyé gorí no fare. Ibá awwal awwal, foóila cúrut mazé ibá hóde ARSA ye daháiye de. ARSA hóde ibá uggúa hóde boro hótarnak geng. En hoddiriya. Toi ARSA ye daháiye de aijjó hóde endilla hórkot kiyé no goré, hunikiyottú endilla náiyo. Lekin Bormar militeri ókkol aiyé, ítararé fotór mazé congku boiyóre, acanotor mazé fair gorón, íin hóde aijjó Bormar hókumotor hunikiye hóde héinla goríyore, ó giya gorái no fare. Sistem gorái no fare. Aziya Arkanor mazé hóde sistem ibá gorái diyé. Foóila cúrot goijjé hóde ARSA ye, Ar baade híbattú hoóde special training ókkol hoóde ARSA ye hoóde Mog partyre der. Ette hoóde training ín loi loi keén keén gorí mara forede ín añçí ókkol loi loi hoóde ítara Arkanor mazé hókumot gorér. Keén behétor hoóñikka hoóñikka soóya. Ítara no marer, ítara boói roiyé, no? Ítara gorá bad de bóle ítarare. Yá, añára Ruáingga bái beradar ókkole ki hoór? Hoóde, Moge gorédde héen goríyoré, tuáñra uggúa mari dahó na héen hoór. Moge gorédde héen gorí, tuáñra uggúa mari dahó na, tuáñra mari daháile ót faiyúm. Toi tuáñra no marór hoóde, Moge mariyóre hoóde dec gorí félar. Yá Bormar hókumote hoódde ki, Moge maredde hín, ARSA ye Mogor áta mara bad de héen hoór uá. Dui doilla hotá. Hoóde ARSA ye Mogor áta mara bad de. Moge hoóde endilla, Moge hoóde ze fílor mazé training diye, cem beni, kecem beni, keyem beni, eçé Mahami Appu ókkolor fúñti gúliyoré zeçé hítarare training mening diye, torika ókkol diye, endilla hoóde ín ítarare no cíka. Kiyá ítara, zará ítarare training diye, tará endilla no gorédde óile ítarare cíkaibo né endilla? Hoóde ín bana Arkanor mazé e duwá party ye hoóde ín gorédde. Foóila hoóde ítara gorí daháiye, yá hoóde ítarattú cíki cíki ítara gorédde. Toi ARSA ye zudi Mogor áta ham gorá bái faredde óile, tarattú kiyá ar guli mara goi forer? Ekkán hotár system eri. Tarattú kiyá mara goi forer? Borma hókumote nize hoóde ARSA ye mara bái de héen hoór, ARSAr torika héen hoór, ARSAr system héen hoór. Ze honó kiyé duniyar mazé brand nizor átot ekkán sis honó uggúa maincé company bana, company ba honó kiyóre besile, de asé, tui añáre bosóre bosóre hissá diyar ta diyan hoó duwa. Lekin uba no. Te yá yó zodi ARSA ye zodi ítarar ta gorá bái faredde óile marhaba, beci behétor na, goró tuáñra. Aung San Suu Kyi ttu esum goijjé de Arkanor kamiyabilla buli, híbaye honó yián ki gorí no fare. Acáre rattú kuzele bole Cing Kuang Cing, tóile íbar loi boiyóre de asé kúb ítara komitir loi hotá hoiyé, hotá hoónor duara Arkanor mazé kamiyabir kissú faida uthaibo. Ar de asé dui din, kissú din age yó de asé Bangladecor Lapugong, Kapugong, Ruáingar zeto Pugong asé eçé, Cueza Mueza eçé hoóde bekkún hoóde berai terai ore saiyóre hoóde Ruáingar kemp óite giyói de bekkún saiyóre hoóde giyói de íba, tracing goijjé de íba enkor. Yá uggúa ikká giyói. Boumu Coza. Buri mori giyói, íte basi giyói enkor. Ítare kissú kissú website ot lekédde, bekkín misá óile naháre wa, game, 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 game. Bekkín misá óile naháre. Hoódde ki, Rengunottú aibar cót, híte bou loiyóre aiyédde eçé, fotór mazé attack goijjé, e ókkole eçé mari diyé enkor. Ek to dóilla no wa, hákikot loór no faile beci zone beci dóilla ókkol leké wa. Foóila dunízon mori giyói enkor, beçi de ya beçi mori giyói, íte aró aijjó zuab der enkor. Toi hákikot no de étalla hotá aijjó uddá lora. Tóile arekkán Punaijju en hoódde yíanor mazé de asé Menila fara ne Kunila fara. Punaijju enor mazé 27 taríkka 7 baze azinna, fulicor gari ekkán aiyédde eçé, fulicor gari de asé main road or mazé uá, Rengun zade rastat. Aikká bottí Rengun zaibo, ekkuare Monduttí aikká, aikká bottí Cottottí Rengun te Rengun zagói, rasta íbar mazé Funaijju en hoódde yíanor mazé. Funaijju en hoódde zaga yíanor mazé azinna 7 baze de asé fulicor gari ekkánore attack goijjé. Yían gura gari ekkáne. Yá gura gari ekkáne yíane ki attack goijjé náki baátti goijjé, ekkáno mil gorí no fare fán, híyanor mazé yó tin sair dóilla tera. Kiyá, fulicor gari olattú fulic duizon moijjé, gura gari olattú moijjé, guli gura gari tó maijjé, fulicor gari tó maijjé. Yá manúic moijjé duizon, er manúic ó moijjé enkor, duizon military ó moijjé enkor, lekin gura gari yíane fulicor gari yíanore ki goijjé? Mariyóre fet fet goijjé, ebbere giya goijjé. Tóile ehón hísab goró, ei fulic híin asé de, híin ó eriyar fulic ó no bóle. Híin fulic koriyar, yían ó ot no far. Fulic hontí aiyér de, hoçé zar de, yían ó hoói no fare, mogor duizon moijjé, er manúic duizon, itarar manúic duizon. Eén hoóra. Tóile behétor báfi so, ekkán hotá dó, hókkot hotá nuaiyé, lekin garíye garíye maijjé de yían ói, uite moijjé ne, ite moijjé, Allah behétor zane, ekkán hotá dó hók nuaiyé. Arkanor Mogor hóborottí ekkán hotá dó hók nuaiyé. Toi ite moijjé, uite moijjé, en hoói añára yó tuli, uitará yó tule, añára yó tuli, sóbsete ói andangor maiyafuattí duwá tinná, duwá bonduk, de asé duwá uggúa dana faiyé de hían hé dur, WY dóitto zaiyóre, er fati asé hoódde dur. Tóile uci sinore hákikot faibolla buliyóre aró mumikká de asé talacot táa foribó, hóboror fóti lagi táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mone hoilé share goró, mone no hoilé no goró.